Dolamara Police Station awai kang kai pholang so picnic spot adung along police sai khi atum pen gari bike kevek atum aphan checking asai kedeng pot Kardom pininili LK News thanji bang phisa mi monjumi teron pi non birtang ton penarju pon Meghalaya along Ribhoi district kaparlo Kliam stand mate Solia arong pen inut karbi akhai angbong pen pirthi adang education anathu kedamtang niphai trainer ke matijong surihini rengkore siarni New Delhi arong supi Hotel Taj Vivanta along Nongnam Kimi Mate International Education Award kelong abang phu sarso be supo ke hai longsing be henlo alang li ke claim kachipaduk pen ajok be education society pusi amethang pen patir pi pon asong pen penang an Ribhoi district arlo rong atok anu lokacharli ansosip aprang anat kengkam kachejor nangji pu mathasi penang an hum kretrok school ahem amethang pen ingpusi rong arlo kedo claim somara tumaphan lo kapacharli abar sai piponlo alangli Ribhoi district arlo anchot takali nijangkar bianglong mate Meghalaya pen adu ahoi along tami lowai amsi umlangfer amsrang chikunglangsो lapen khanduli anathu tami amethang pen school ahem kangpu pondo lason thak thaksi border area angkang kapaching thur asai tami penang an ke claim kachipaduk nai abang phulo lapuson si monduli along arnam akam lapen arnam arni kachini pik abang phulo lapen kiduk kelak atum aphan kerap tami ke claim kachipaduk pik abang phulo non lapuson apor aho tami karbeng long arat atum alangli nongmi kelong dun pen ajok kachihok thek apot tami ning aklong pen kachuropon padolo lata alang linon ke karbeng long autonomous council kikhi bom CM Dr. Tuliram rong hanga phan tami karbeng long angkang ni hang ni jang lokacharli anat thu mate aprang anat kengkam kachejor nangji pu jasemet RD ki pi dun thek aputhak tami kachoropon pado alang li pherangke atum aphan kachathan ke lapu hello karbeng long autonomous council along CM anghoi kangni dopik lo setami non lapuson ACM ke project lapen karbeng long arat aphan kaching hon thepik khangjang dynamic and energetic leader pusi alang li phan choropon lason thak thaksi KACEM Prodip rong pia phan tami border area along penang an kaching thura sai ki klempon aputhak tami aninga klong pen pherangke angno kachoropon pedo alang li non amat Moran Higher Secondary School amethang pen kangpupon high school principal asai klembom lo alang li lapuson asai ki ong pen tami Ribhoi district arlo arta kijum hek pen lo kacharli kangton mate drop out student atuma phan penang an pangrum si amethang high school along lo kacharli pen lapuson ai student atuma phan akang tui angdeng an ingthur ponlo lapuan chot takalisi jangreng atuma phan tami thedung asai ki claim ponlo lahai jui asai ki claim thek lapen kachepaduk thek apot Meghalaya government penta aning kang sampen ajok nong e hai huita education minister penta nong mi anong e kedamtang aning kan pi pajero lapuson si Meghalaya arlo kedo akarbi atum tami sarkar atum aning kang sam ongmu chotlo pherangke atum kahumrida malong hadak Meghalaya along rialong keja atum rong hang alangli ke all Meghalaya Karbi Association AMKA amai phu atum nangchetong dunsi Meghalaya arlo kedo kedam pen chenglok sarkar pen worek abar sai
punon akaprek ta plak pon pi la pen kilong nang ji ajakong doan ta long pon bom lo puta Albina Stimong pen pherang keang no chethan pon lo news report Lutikimi news Karbiang long li kardom pilo na tumla sopor chipiok dono po asini libang ge dak all me clear Karbi association ni mangge a president kimi la nakang wai tang lo rat pen sing wai lo asi naso amei pen kilang mesani phan ge nilit hinta bor i pon yi phan neng hang lo nasi non la dak pini danai chitong dun ituma sar LSB lage founder amka tuang founder leaders tum lo penang li Albinus Timung alang lita inut a kamburah ladak rong mesek pulang edu non ke KCS pun si mei pu hop pun lo si nilhin pen aberta nangithan ngang tung gedak me klea gedu Karbi tum ni tum rong trok kep an bak du ni tum baso rong bang ni tum ching som rapet made ching rum rapet lo la si ni tum la 46 amka kane annual conference pu ningkan asek pen aso amei pidu la arkoya cikluk sini tum dulu ase hadak sini tum kadu we tum arong tin ak thege ding mendadak citong pen cingwai cing sai la son kini appoint bang ke ni tum dak me khlia du akar bi tum an bang ke jakong sinang yi phansi la so amka ta kibi pon lo ki thom bang ke ni tum social development di du thak rapet kachini phanta la pentan ni tum klem pon lo clear bang ke ki thek kire education la education ta Karbia school ana bang kene tum school ka bidu pon jipan la amka minta bor idun lo la pen amka pen school ta bi pun lo asem pen tumasar LSB lang linang thanda la amka pen si bi pon lo ki cheng se lai lo amka pen ki bi pon pen pho bang ne li puthi ke la rong rup ki du ki thak atum anta menir tum khai ka prek pen tan tum lam ki ka chingki tu than char yu thek da pot si ni tum la akisung ke lak bangai kisol un ason la hai anta ni tum joy ke pen ni tum chingki than pen si la hai un lo la pen trok sia point bang na li pu bang ke ki wang ji awe tum phan ka charlie pen doktor engineer la pen PhD ka prek la hai ki dun ji phan bor idun lo la pen government sakuri ki klem tum ta la hai phantani tum pabor idun lo la hai ki thekere pen si nasi la hai ka duwen sin ni tum amka pen ta mission bangke la lo pi nasi ni tum mission bangke amka bangke Koilamati ke share pu kimi chelar et pen mai phu kimi ake hai prodium tiso kachepahem phu pon ala pen alangli risang ho tum pen patir pi pon si first winter Christmas football tournament kibi pon angdung kitia long mesen pen ke pachun pon long aphi kado kawe aphan kachoro pajir pon angdung kitia long dilai jirpo chingrum FC atum Koilamati FC atum aphan goal pli thapon si winner anong e chepalong pon labangso kapathua long referee Kamson Singner linesman Mandelson Rongphar lapen jiten phangchua tumsi ingkrong ingsaidun best player ke dilai jirpo chingrum FC atum tenson tiso lapen top scored ke Martinson Singnar cleared up FCC chepalong pon angdung kitia long chief guest Jireningti Rat Sai Klembang lapen KSA CEC General Secretary Budhoterang Barnabas Kiling Chesong Kiring Ti SGB Lauren Teron Lem Secretary Mohan Singh Teron lapen kaprek ke thekiding atum chetong dun choki hola pen Philip Tisolo Tikimi News Karbiang long
India terlelang dengan Secretary Bukhara alang limin besi pinilabangso ang Kiti mati final round final match ke patulong alang limin ben lam AC mati pinilabangso ke patulong ili tumapan hingga mati dun alang nanganyikan pun dia pan limin ben alang limin apor polo Deputy Commissioner Pen Clardak alam thenang ke thandun ke kado kawe Karbi Anglong ke doan arat Esrem formalong amen che thabdun ji pu atum anta nangli tum along si nang che thabdun nang po pusi hukum pidun lo lapen komad ni kulat along computer along card aphan ka apply dun atum do anta registration ateng pensi claim nang ji pusi deputy commissioner ahin pen lam than pachini pon lapen labor union leaders atum pen puthot pachini pon thuklo labor lo mate chongdararon ateng pensi anam en chonang ji pente illegal mate aron re pen akiong anam kachu en ke chok chelo pusi cheparai dun lo lapen anutin ta nilitum pen chingki nang chethan et pensi claim long chot po athe Karbiang long ke nilitum si chepaduk lo lasi ke claim korte injiratum aphanta nilitum pen chuning rilo adun thu kachingwai along Esrem Pinpura lo Prime Minister of India Sir Narendra Modi aphan niphai trok arni matijong surihini reng koiresi pajirlo DC office pen lasi non ke wangji tarik hini ar koi surihini reng koire hini ar ni thedung kachingwai amai pi difu club along biponji chief guest ke Sir Bhim Singh Kathar, guest of honor ke Deputy Commissioner Difu Karbi Anglong lapen. Invited guest ke Principal Secretary KAC Pente, ke doan Social Economic Cultural Student doan asong aphanta Karbi Anglong Labor Union Pen chophapon iglo lapen Isram form ke apply dun atum an aphanta chophapon lo nang chetong dun edji aphan. President Secretary atum pen pachini si chuning ripon lo tarapung pen ning metimu Lutikimi News Karbi Anglong branch sub branch namin inum ke pacetang nam erja bansi nitum labang so akam non labang so branch along anta nitum pale lablo lapente non claim bomb lo lapen non nitum 90-80% an ke nitum labang so nitum success lo lapen labang so akam nitum ke kadok beta kelong dun rap dangi right do hills area an kenetum labang so akam kelong dun erja phanitum kabori ponja phanitum siglo lapente nilitum aphan sitame labang so da district council alang litum sitame nilitum phan lapuson kewang gilang apor an kenetum phan alang litum tame bidi nang pidun vek ja phanelitum chuning report piglo pini nililam thela an sikadok awe Karbi Anglong rat akhe nilitum alang litum pen nilitum phanang adaitu nang pipon lo lapen akaprek ketum lapuson konane akulat konane komputer along lapuson nitum pen kadoka we nitum information mate tumhan nang any pin pen nitum phan juji pin pen lapuson ke khuli prote labangan nitum ahin dansi action en ponpo athema labang so akam ke nitum si da Karbi Anglong Labor Union nitum pen se labang so che party pipon po lapang ansu se nitum aku pachun vegi kusine tum da Prime Minister Narendra Modi labang so phan nitum bilta ta palelo nitum ladak pansi pale ponlo lapen Karbi Anglong Karbi akhe tum ke pa pik akhaya bose ke cho claim ke chong dat labang so atowa rawedet panajok ke duk ke la katum do piklang tasini tum atok kanu labang so non ice cream ke pachen dun japan kadok weta labang so antu se ke bor ija phan sini tum labang so chisik ponlo lapen nili tum phan nangkipu lo pahlo nitum disi sar tame pinini tum phan choro rete one nitum alangli lapo anang ke bor ini tum phan nitum ke papi hup akhe phan alangli nitum phan ke hang ke nitum kadok we nitum tim kan alang tum phan choro par piklo lapen non ke wang jilang dak 2022 labang so ningkan man ke nilitum anse da council kachare lapen dak council 26 constituency IM atum kadok we homosti an satame nitum phan nangkelang ponjab phan lapen nitum kachuning ri ke lapo helo
nitum labang so Karbi Anglong nitum akar I Ahok pet nitum kacongdat det atum labang so akar I nitum pan levar in charge mata IEM tamen nitum pan kipi Ponjab pan sinon ke bang jelang election an ke da council ke jatum sitame nilitum panang kelang pon pamije pan sinili chuningri hoilo lapente adun thu dak MP MLA pen CM atum sitame kadokawe alang litum tan nilitum panang kelang Ponjab pan nilitum pan atwar nang ke thu Ponjab pan nilitum alang litum pen dak towar nang thu pon peplite nitum ke claim konas ke dampo labang so nitum kiduk kisung pen sinitum kacecak nang pote labang so akam alang litum labuson aning ke me pen nilitum pan nang ke rab dun japan ko pene awar side nitum pan labang so Karbi Anglong atok anu nitum pan branch sub branch damin nitum ke pacetang nam erja pan si nitum labang so akam non labang so branch along anta nitum pale lablo lapente don claim bom lo lapen non nitum 90-80% an ke nitum labang so nitum success lo lapen labang so akam nitum ke kadoka beta kelong dun rap nang ya right do hills area an ke nitum labang so akam kelong dun erja pan nitum kapori Ponjab pan nitum sisiglo lapente nilitum pan sitame labang so da district council alang litum sitame nilitum pan lapuson ke bang jilang apor an ke nitum pan alang litum tame bidi nang pidun vek ja pan nilitum chuning report pik lo pini nililam thela an sikadoka we Karbi Anglong rat akhe Pini porphai kre hini apor alom Dolamara police station police saikhi atumpen kaifo langso picnic spot adung along gari motor kebe katuma phan chonting rasai kedengpor labangso sai kedengpor nangko athike Assam Sarkar pen gari motor kebe katuma phan chief minister ahukum alam toya teng pen jasemet pen gari motor kebe katum kangri kangkrang lapen accident hai hui pen kepa jok ponjia phan police saikhi atumpen arona teng KLM ponang koklo usi Dolamara police station usia hin pen nang pachini don Kajironga pen Thompson Terang Mutiki News Karbi Anglong ড্রাইভিং লাইসেন্স নাই বোলে আজি তাৰিখলৈকে বৰ্তমান গ'লে কেইজনক ফাইন কটা হৈছে এতিয়া আকৌ এতিয়া যিসকলে হেৰি নিচাতে গাড়ী চলাই সেই মানুহসকলক কি ব্যৱস্থা কৰিব আৰু এইটো কিমান দিনলৈকে চলিব এই ফাইন কটাটো কালিতো 31 তাৰিখ আৰু মানুহবিলাকে 1 জানুৱাৰীৰ কাৰণে ফূৰ্তি কৰা সেই সময়ত ফাইন কটা হ'ব কিন্তু এইটো 31 আৰু 1 জানুৱাৰীলৈকে এইটো ফ্ৰী আছে কৈ আছে দোলামাৰাৰে ক'ত জাগা চেকিং কৰা হ'ব Pinia Birta ke lapuan se kangton pondiklo lagi bom tame LK News Karbi Anglong Kardo